Pergamus hodie in septimo. So we've got to the point where Septimo and the innkeeper have got back home and they're standing outside the front door. Tum mucro, qui subito siluerat nec iam celeriter ut prius procedebat, Septimi brachium dextra comprehendit, sinistram ad labra sua levavit, et "St, tace," inquit, "domum advenimus. Hic habitat mulier immanis, atrox formidulosa, quae garrula ut cicada est, informis ut medusa, dolio similis. Saepe lingua procaci maritum infelicem verberat. Saepe mariti infelicis caput miserum tundit, saepe clamore ingenti eum e taberna expellit." Septimus autem, "Quis est haec bellua?" inquit. "Nam de monstro terribili mentionem fecisti. Multum timeo." Respondit mucro: "Heu, o Septime, uxor est mea. Olim enim locupletem uxorem ducere volebam, sed pro uxore molestissimam duxi pestem. Sero domum revenire nunquam audeo, tam saeva est illa, et nunc sero venimus. Sed, puer, dormit fortasse," inquit, "uxor tua, et si dormit, bene est." "Nunquam dormit illa," respondit mucro, "semper vigilat, sicut Argus ille, qui 100 habet oculos. Et iam, nisi sonus aures meas fallit, vocem eius invisam audeo." Ambo silentes steterunt. Vox feminae iratae in aures incidit: "Intra, o scelerate, sero domum venisti. Non sero poenas dabis me miseram. Quid feci? Cur viro tali nupsi? Quare monstrum tam crudele in gremium meum induxi? Coniugem tuam infelicissimam hodie deseruisti. Mulierem inermem sine ullo auxilio reliquisti. Quare vapulabis? Sed intra, mive, tule." Interea maritus ille crudelis cum Septimo trepidus in limine stabat. Nullo modo intrare volebat. Subito autem pueri miseri brachium comprehendit et ad ianuam eum cogebat. "Tu primus intra," inquit. "Tu enim sine periculo fortasse intrabis. Pueros parvos amat coniunx mea. Simul coniugi per ianuam voce timida exclamavit: Irae tuae tempera, o carissima coniunx. Non sine causa sero domum veni. Puerum parvum mecum duco, qui domo forte erravit et in via Appia auxilium meum nuper petivit. Ianuam igitur aperi, nam fessum puerum meis brachiis porto. Interea Septimum brachiis sublevavit et Ambo silentes responsum feminae expectabant. Vale.